Maray na hapon mga tugang oya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inabisuan ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga namamanuaan na igilid ng unaan biyahe sa mga probinsya ngunya na holiday season mantang pinarumdom ang publiko na ang COVID-19 mantenidong nagpapatakot sa salud maski tinurusan na ang paghigpit. Hinagad niya sa publiko na limitaran man ang mga selebrasyon tanganing malikayan ang ulakit kan COVID-19. Hinagad niya na ang selebrasyon gibo na sa nasa harong kay riba ang mga miyembros kan pamilya mantang ang mga nasa ibang nasyon pwedeng sa paagi nin online platform. Ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas pwede magabot nin sagkod 500,000 sa katapusan kan Disyembre. Inimpatanid kang grupo nin mga eksperto mantang ang infection daima nin sinyales na minababa. Sinabi kan UP Octa Research Team na ang bilang kan kaso araw-aldaw sa nasyon naglangkaw kan Nobyembre alagad dalanta madali na ang panahon nin Pasko a nationwide tali posibleng maglangkaw naman. Sa inang sinabi na dailanta ang community transmission matapos bukasan kan gobyerno ang ekonomiya asin nagro na ang pagkomple sa mga minimum health standard dalanta ang publiko dahil naman nagsusunod matapos ang nagkaparang bulan na paghigpit. Ang kadaklan kan mga Pinoy mahalat pa sagkod sa 2022 para mabakunahan nin kontra sa COVID-19 sa pagsasabi na ang tatawaring prioridad iyo ang mga healthcare workers as iba pang grupo na bantadon sa virus mantang limitado pa manggirara ang supply nin bakuna. Sinabi ni Vaccine sa Carlito Galvez na ang equitable access sa COVID-19 vaccine pwede magkaigwa sa 2022 maski magayon ang resulta kanibang bakuna na madali nang magkaigwa ng regulatory approval. Sa ayon sinabi na sa 2022 pa pwedeng makabakal ng mas dakol na bakuna. Miaras tanto, barata hali dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Nagtagapuon po naman na magtrabaho ang Secretary of Darcy. Mga ito na talaga ito pag-patrolly at hindi matapos na unregistered office may PRC Alpha ay naging for Pusireo na nagtabang naman sa opisina o kaya sa opisina nila sa paghingi ni Senador Richard Gordon na makapagtaon ni Senses sa mga population post of pamilya sa pagkakap at na provincia ng Mindanao. Siguro kay Rivero, patago silang mataon ay nasama at sa mga isang pamilya na nakasagpitado ng mga sila bagyo. Ang support na sila doon pinag-CEO pangmantangan niya na matapunan at mga bitulato na makabalik kita kapag ang pumagawa ng dating buhay bago kumano ng mga nakakintip na mga pag-iot ng bayagin. Nagnabareta, pero sinabi ni sarong opisyal kan Department of Science and Technology na ang mass vaccination sa milyones na Pinoy pigdalauman na mapuon sa Hunyo o Hulyo 2021. Sinabi ni Dr. Jaime Montuya, Executive Director kan Philippine Council for Health Research and Development na ang gobyerno padagos na nakikipag-koordinar sa mga supplier kan bakuna. Sayang ipinaluwanag na kung ang gustong sabihon sa mass vaccination sa milyones na Pinoy na tatawan ng bakuna, ang sendang karkulo ini pwedeng mangyari sa Hunyo o Hulyo kan masunod na taon. Sinabi ni Montoya na kung maging matriumpo ang negosasyon, magiging amay ang availability kan bakuna.
Mas dakol ng mga pulis ang ipapawagas kan Philippine National Police sa mga lugar nin pagteripon sa panahon kan Pasko dalan sa kaaditan na magkaigwanin pag-ulakit kan COVID-19. Sinabi ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eliazar na siya nagtaon in orden na dublihon na ang police visibility sa nasabing mga lugar. Ang mga lugar nin pagteripon iyo ang saudan, simbahan, mall, sports, terminal as in iba pang lugar kung saan pigdalauman na materipon ang mga namamanuaan. Sinabi ni House Committee on Appropriation Chair Eric Yap na puntirya kan Senado as in Kamara de Representantes na tapuson ang bicameral deliberation sa propestong 4.5 trillion pesos na 2021 national budget sa Biyernes. Sa sinabi ng Bicameral Conference Committee meeting para sa 2021 budget, mapuon sa aga. Dinuga pa maniyap na ang pinakahaloy na ang Lunes, tanganing matapos na ang deliberasyon. Sinabi niya na babaloon nindang maisumitir ang budget bill kay Presidente Rodrigo Duterte para mapirmahan bago ang Pasko. May arestado hinagan ni Finance Secretary Sani Dominguez sa Department of Trade and Industry na ibalik sa Bureau of Treasury ang 1.5 billion pesos na interest earnings na nakuha kan Philippine International Trading Corporation sa paagi nin public funds na nakasaray sa State Trading Company. Sinabihan niya si Trade Secretary Ramon Lopez na iyong pamayo kan PITC Board na kan 2019 ang state firm nagsaray nin 1.15 billion pesos na interest income. Ididugang pa ni Dominguez na ang fundo dapat ibalik tanganing makatabang sa espersos kan gobyerno na maisiyan ang makukuanan ng fundo asin maakomodar ang medical asin social need resulta kan pandemya. Hinagyat kan Department of Labor and Employment ang mga kababaihan na naging biktima nin sakit sa pang-aabuso na mag-usip sa mga otoridad. Ginibo nindan pangapudan kasabay kan na pinakusog na kampanya kan gobyerno na tapuso na ang violence against women. Kasabay kini sinugo ni Labor Secretary Bebot Bello ang gabos na pamayo kan mga attached agencies, bureaus, regional offices as in services kan dole na hagadon ang suporta kan publiko para sa kampanya. Sinabi niya na dalanta ang mga lakdang na ipinapasunod tanganing malikayan ang paglakop kan COVID-19. Ang mga babae pwedeng maka-eksperyensya nin iba-ibang klase nin pang-aabuso as in violensya. Mientras tanto, sinabi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na ang pagkonektar kan mga progresibong grupo sa mga rebelding komunista igwanang basehan kasunod kan pagkagadan kan aki ni bayan muna Representative Eufemia Colyamat. Sa sinabi na dalan sa nangyari na ang aki pa ni sarong legislador ang nagadan, ang red tagging ninda may basehan na. Idinugang pa ni Lorenzana na may basehan sinda na ang Makabayan Block sa Kamara de Representantes nagtatao rin suporta sa CPP-NPA. Mientras tanto, sinabi man ni Bayan Muna Representative Carlos Isagani Sarate na ang pagkagadan kan aki ni Bayan Muna Representative Eufemia Colyamat sa enkwentro kontra sa mga militar bako man ebidensya na masahot sa Makabayan Block kan Kamara de Representantes na may koneksyon sa mga rebelding komunista. Inensayang pahayag matapos sabiyo na Defense Secretary Delfin Lorenzana na ang pagkonektar kan Makabayan Block sa CPP-NPA may basehan na matapos magadan si Jivelin
Colyamat, alegadong medic ka New People's Army sa Surigao del Sur. Sa sinabi ni Sinda haloy nang naghahanda sa propaganda kan military matapos Sinda maredtag na may koneksyon sa mga rebelding grupo. May arestado sinabi ni Bayan Secretary General Renato Reyes na an pagpusing kan mga militar sa ampangkan na bangkay ni Jevelyn Colyamat. Akin ni Bayan muna Representative Eufemia Colyamat na nagadan sa enkwentro kontra sa New People's Army sa Surigao del Sur. Yuan konsideradong war crime. Sa sinabi na ini an pagpailing in kawaranin galang sa bangkay kan biktima asin suhay man sa international humanitarian law. Si Jevelyn nagadan sa 45 minutos na enkwentro entre kan Special Forces asin NPA. Ang biktima pigsasabing medic kan NPA na nagkakaiguanin operasyon sa nasabing lugar. Sinabi ni PNP Chief General Debold Cenas na ang mga police unit kay riba na ang PNP Criminal Investigation and Detection Group na sugo na makipag-koordinar sa Forces Armadas kan Pilipinas tanganing madakop ang convicted couple na Sinda Benito asin Wilma Chamson. Sa sinabi na Sinda nakaresibi na ng direktiba kay DILG Secretary Eduardo Año na magkaiguanin aksyon asin koordinasyon tanganing mahanap ang mag-agom na Chamson. Nagdalaom Sinda na ang mag-agom na Chamson masuko sa mga otoridad. Bukas ang Philippine National Police anuman na investigasyon sa operasyon kan mga pulis na ikinagadanin the NDF Peace Consultant Eugenia Magpantay asin Agaton Topacio sa Angono Rizal. Sinabi ni PNP Chief General Debold Cenas na ang klamar kan CPP-NPA day man mapalawas ng reaksyon. Dalanta day ini alegasyon asin kung gusto magsumita ng kaso sa korte kung igwanin mga ebidensya. Idinugang pa man niya na kung daiman in ebidensya mas maray na maging silensyo na sana ang CPP-NPA. Sinabi ni PNP Chief General Debold Cenas na day pa man in final na desisyon sa rekomendasyon kan PNP Internal Affairs Service na ang mga polis na involved sa pambabadil sa Hulusulu tangkason sa serbisyo. Sa sinabi ng rekomendasyon day pa man nakaabot sa opisina niya, mantang day niya isi kon si isa nagpaluwas kan rekomendasyon sa pagsasabi na day man dapat basta ipinapaluwas ini dalanta day pa man aprobado. Idinugang pa man niya na ipinagpaparepaso pa man niya sa sendang legal officer kung ano ang dapat gibuhon. May arestado bukas ang Forces Armadas ng Pilipinas sa rekomendasyon kan Philippine National Police na tangkason sa serbisyo ang mga pulis na involved sa pambabadil sa Hulusulu kan Hunyo 29. Sa nang sinabi na ikinakaugma ang rekomendasyon kan PNP Internal Affairs Service na tangkason sa serbisyo ang mga pulis. Idinugang pamaninda na Sinda nagdalaom sa twofold criminal as in civil liabilities kan mga involto sa murder mantang naghahalat Sinda kan aldaw nin desisyon kan korte. Yan mga tugang ang detalles kan mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pag-ara kan mga pagriba, John Napoles Salado Technical. Ako po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo.
Susunod